Alor, Edwige, bonjour, koman sa va ? Zordi, ou lé Sin-Zozèf ? Oui. É ousa sa va, la ? Ah, bon, nou sava fé in kuizine shé la famiy Ikema, Ida. Dakor. Sin-Zozèf. Bin, lé bon, la. Hein, kosa banna i sa fé ? Ah, mé aparaman, i sa fé in kari kanar. Dakor. Bin, nou va voir la suit apré. Ok, bin, lé bon, a talèr, la. Alé. Sé bonjour, non ? Bonjour, bonjour. Sa va ? Bonjour, bonsoir. Ok, bin, zot lé nonbré ? Ah, bin, sé bien. Bonné konmsa, lé méyèr. Ah, ou sé Ida ? Ouais, Itema. Itema, koman sa va, mésyé Itema ? Ah, mésyé Itema, toujour an form. Oté, ou la vi, ma la trouv out kaz, sé lé, non ? Voilà, oui, sé difisil pou trouvé, solman. Oté, lé vré. Fo gid aou, a gosh, a droit, a gosh, a droit. Lé vré, lé vré, lé vré. La, ti pé, ti pé, ou la trouvé, sé. Hein, hein. Alor. Zis, la, ma la mont si anwo la, i prétan néna in sirpriz si anwo la, lé vré ? Ah bin oui, néna in ti sirpriz pou osi apré, ke sa va la. Ah non, mé la, la, néna in sirpriz la. Mintnan, néna in sirpriz si anwo. É i va fé kui in ti pé de manzé, tousa la, fé vni oir in kou dan Sin-Zozèf. Dakor, bin la, gard azot koman i fé kui la. La, tout mon bann dansèr, mon bann travayèr, tout lé la, la. Ouais, t'as dit, banna, bonjour. Gard, apèl azot in kou, gard azot in kou. Bonjour, bonjour madame, koman sa va ? Sa va bien, bien, mèrsi. Eh, zot la vi, moin la ni Sin-Zo, mé solman mi lé né Tanpon a koté, hein. Ah, dakor. Bonjour, monsieur le danseur de monsieur Rico Itema. Oui. Bienvenue chez lui aujourd'hui. Eh, i sa grène de fé talèr la, la. Hein ? Oté, vni in pé dansèz, hein ? Ouais. Bin, lé bon, la, nou va retrouv in instan. Ouais, bin, lé bon, mèrsi. Madame, bonjour, koman sa va ? Sa va très bien. Ah, ou sé la maman de... C'est la femme de Rico Itema. Ah, ou sé la femme de Rico Itema. Bin, eskiz amoin, ma tronpé. Ah, quand je suis petite. Non, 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 mé kan kèl sé ou le doyen, té la, ouais. Eh, kan la kri pou la longèr, hein, na pa ti koi dèrièr, pa ti kashèt, li. Na pa ti kashèt. Ah, bin, la longèr, na pi rien pou li. Eh, ouais, alor, ouais. Ah, rakont amoin in ti kou isi a Sin-Zozèf, la, alor. Sé koi le bon truk, la, isi a Sin-Zozèf, ki pé... Bin, i fé bon de viv. Koté. Ah, li gingn pa tro kozé. Li èm rien. Eh, i prétan Sin-Zozèf néna le pli zoli fi, lé vré ? Ah, bin oui, mé... Hein, n'est-ce pas ? Gard tousa la, la, la. Gard tousa la, la. Hein ? Eh, alor, la fanm, tout lé zoli. In ti bonjour Aïcha. Aïcha, sé in zoli, in dam osi, Aïcha. Ah oui, Aïcha, bonjour. In ti bonjour Clara, ki sort Sin-Zozèf osi. Voilà, Sin-Zozèf. Ouais. Zoli isi. Ok. Isi, na zoli fanm, isi, zoli fi, tout. Oté, mé lé gayar, lé gayar, lé gayar. Isi, i rat pa, on peut pas dire qu'il fait un miss. Mé nou noré di ni tousèl, alor. Ah, bin, oui, ah, non. Déza, nou la priz dovan ou la. Edwige, plézant, hein ? Ah, ouais. Hein ? Je plaisante, lé bon ? On va appeler le bon. Hein ? Hein, Miss, Miss Sin-Zozèf. Eh, la, Miss Sin-Zozèf, té la ? Voilà. Eh, la maman de Ti Prince. Ah, la maman de Ti Prince. Voilà. Bin, félisitasion, Miss Sin-Zozèf, hein. Mèrsi. Lé bien, lé bien, lé bien. Nou sa koz in ti kou de bann dansèz, hein. Hein ? Kisa lé dansèz, la ? Lé dé la ? Voilà. Eh, di amoin, bonjour. Bonjour. É kosa zot i dans, su kèl mizik ? Ti komik de Sin-Zozèf. Oui. Hein ? Su kèl mizik zot i dans ? Ti komik de Sin-Zozèf. Ti komik de Sin-Zozèf. Mé la, sèt aprémidi la, kosa zot sa dansé, zot la ? Té pa prévu dan le program. Té pa prévu alor ? Bin non, mé lé pa grav. Nou va trouvé talèr, lé bon. Alé, sa va, hein ? Alé, alé, non, sa va. In ti pa dovan, in ti pa dèrièr. Mé sa alor, néna bonpé de trik a manzé la. Ah oui. Dé kanar konmsa, tousa, ti pé domoun la. Le grin, la. Ankor le grin ba, pi la konkonm. La konkonm. Falé mintnan, parti. Eh, mé sa té poz azot la késtion, hein. Oui. É moin la antann di ke sa fé in kanar kréol. Ou di, bin, sa doi èt gayar, koman i fé sa ? Ah oui, bin, nou fé in sivé. In sivé ? Ah oui. Ah, sé in sivé alor. In sivé. Ma konpri, té in kari kanar kréol, té kari kanar, ma antann di. Ah non, non. Ah bin, ma tronpé. Nou fé in sivé zordi. In sivé, dakor. Oui. In sivé tou kour ou in sivé, néna dé trik dedan ? Ah, néna dé trik dedan. Ah, si, néna rien. Néna pèrsi, néna zépis, non, moin, kan mi parl sa, mi kalkil défoi, néna domoun i fé sivé, i mèt zoli, i mèt... Ah non, dakor. Sé pou sa mi la, donk, sé pou sa mi domann azot si in sivé tou kour. Eh bin, konbien d'tan pou fé kui sa, madam ? Ben, je sais pas, on va voir 1 heure de temps, à peu près. 1 heure de temps. Ben la, si lé tann ou lé dir. La, lé 10 heures moins 25, donk, hein ? Si le fé lé bon. Ben, koman le fé lé pa bon ? Le fé lé toujour bon, li. Si le fé lé fèb. Li pé pa kui ali. Ah, sa i fors ali in pé. Non, nou sra dan lé tan. Ouais. Ah oui. Eh ben, ti mésyé la, li toultan li kashèt dan koin, li, hein. Ah non, mi kashèt pa, moin. Hein. Ah, li la di amoin, gard son touf shové la. Ouais. Oui. Té rokoné. Mé li la koifé, shové té pli gran. Bah non, bah, ma tiré. Hein ? Mé apré la di amoin, si mi tir, i gat la kalité lo lalbom, lo morso mi fé. La di, bon, mé lès konmsa, lès konmsa mèm, alor. Ouais, voilà. Mé mi ékout azot vréman. Moin, sé lé bon vréman, sé. Ah, ben, lé bon. Ah ouais, Destin, Destin, mi tienbo pa, kan ou va fé lo travay. Eh, di amoin, di amoin, di amoin. Eh, mi antann i di konmsa. Eh, isi la, kan in moun i ariv, i sal la boutik apré. Oui. Hein ? Mé touzour konmsa, moin. Hein ? Ah, moin, oui, avèk moin, oui. Lo moun la, oui, i fo li ariv. Oui, voilà. Apré, i sal la boutik. Oui, parske mi pé pa pran avan. Hein. Apré, si i di amoin, apré dernié moman, i di amoin, i vien pa. Ah. Bin, konmsa, sa fé la boison la, moin. Ou réfléshi bien, alor. Moin, mi boi pa. Mi kritik pa de pèrsone i boi. Oui. Moin, mi boi pa, mi fim pa non pli, moin. Ah bin, ou lé parèy ke moin, alor, i fim pa. Mi lès tout la. Ah bin, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, mé atann, mé amoin, kan la di sa boutik, mi di, té bèl gayar, sa boutik, kan lo moun i ariv, bon, ou na rézon, an fèt, si lo moun i vien pa, ou pé pa dépansé. Voilà, lo frèr, ou la konpri. Fo konèt sa. É sé sa, mi pé dir sa, té konpran pa sa. Hein ? Madam, madam, ou la pa konpri, koi. Alor, ou la pa konpri. Ou la pa konpri. Ou la pa konpri k'i fo dé moun i ariv pou alé la boutik. Ah bin alor. Ah bin, poukoué ? I ashté pa avan. Parske si lo moun i vien pa, ou pé pa dépansé avan, ou dépans apré kan li ariv. Ouais, sé, sa, sé vré. La, ou koné. Hein ? La, lékonomi. Hein. Lo ti gorz i komans in ti pé sèk, koi. Hein. Sé la vi té méyèr. Eh, la, ou kroi kan nou ariv konmsa. Di, té, bin, anon, bon, la fé, la di, koman sa sé ? Oui, bin, lo moun arivé. Mé kan i amenn in ti glasé, mèm la, sé pa koi, ti pou mèt dan lo konzélatèr, ankor dan lo frizidèr, hein. La, sa pran dirèk, glasé, limonad, i boi tout glasé. Ouais. Alor. Alouda glasé, la. Alouda limonad glasé. Ah bin. Ou koné sa, ou ? Bin ouais. Mé la, i boi zafèr glasé. É pa zafèr sho. Ah bin. Sa rod dirèk. La, mi sa rod, la. Ok, bin, lé bon, la. La, i koup lo kanar, alor. Bon. É, kanar, i mèt la bèk. Ah non, i koup. Ah non. Mi koné pa, moin. Ah non, non, non. Ah oui. Moin, moin, pa fé manzé, moin, sa, sa, hein. Ah, malbar konm ou, pa fé manzé. Sa mont, sa. Manzé konm moin. Oui, voilà. Masalé, zot i doi bien fé masalé, sa. Oui. Sirtou la, la, ou fé bien masalé, ou. Ah, pa ditou. Eviz, in kanar, mèt la bèk. Ah, mi mèt pa. Mèt pa la bèk, ou mèt pa la bèk. Non, moin non. Hein ? Eh, ou koné, eh, zot i koné dan, non, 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 eh, o Tampon, partou kan i fé in kanar mayi, i kit la bèk tout. Ah non, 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 shé nou, Sin-Zozèf, i mèt pa la bèk. Sin-Zozèf i mèt pa la bèk, alor. Non, i koup in bout dan la bèk. I koup in bout. Ah, i koup in bout, alor. Oui. De ma... Ah non. Non, mé konm zot i vé, hein. Ah, moin non. Kosa ? Oui. Ah, zamé manz la bèk, nou, té, pi. Kan zot i manz la bèk, ou. Oui, mé anou, nou manz pa la bèk, nou. Apré, pétèt lé bon, hein, pétèt lé bon, sa, son afèr. Moin, mi mèt la tèt, mé fo pa la bèk la avèk, koup. Apré, sé la pat, lé zèl. É pi, i a zoignon konmsa, alor ? Oui, pou kari, oui. Ou lé abitié fé sa konmsa ? Ah oui, abitié. Hein ? Ou i èm prépar zoignon konmsa ? Oui. Hein ? É dopi lontan mèm ? Ah oui, non, non, dopi lontan, oui. Hein ? An kèl ané ou la ariv Sin-Zozèf, ou ? Bin, moin lé né a Sin-Zozèf. Ah, ou lé né a Sin-Zozèf. Ba oui. Eh bin, la, bin, sa fé k'in bon moman ou lé la, alor. Ah oui. Hein ? Donk, Sin-Zozèf la, ou koné sa konm ti doi, ou alor ? Oui, konm lo dé doi de ma min. Kosa lé bon, kosa lé pa bon, Sin-Zozèf ? Mi pé pa dir ke lé pa bon, bin, hein ? Bin, mi pé pa dir okèl lé pa bon, tout lé bon, hein ? Tout lé bon ? Tout lé bon, tout lé bon. In ti bonjour à Patrick Le Breton, la. Oui, bonjour, papa Le Breton. Di in ti bonjour. Bonjour, papa Patrick Le Breton. Bonjour, li koné amoin, li. Ah. Li èm amoin, li èm anou osi, li. Li èm azot. Ah oui. Eh, sé in bon mésyé, sa, hein. Ah oui, in bon mésyé. Mèm in pé, li èm, li détès ali, mé moin, mi èm ali, moin. Ah, mé pa tout lé konmsa, de tout fason. Oui, oui, voilà. Hein, fo pa fé in kont avèk sa. Oui, voilà. Shakinn sa shans, shakinn sa vi, shakinn sa rout, shakinn son shomin. Oui, voilà, shakinn son shomin. Ah, ok. É bon, fini la, hein. Ah, fini. Bon. La, la, zoignon la. Zoignon. Sa la, sé sa ? Oui, sa sé... Sa sé pou kosa, sa ? Pou kari. Pou lo sivé kanar. Sivé kanar la, sa, mézami, zoignon, dé kanar. Non, bin, bin, madam, la, sa ankor apré. Madam, la, sa ankor. Hein ? Ah, parèy moin tousèl, té. Bin, lé bon, la. Ah. Sarah, koman i lé ? Sa va, di amoin, mé la, zot i fé pa la kuizine ditou, zot, alor ? Ah non, nou préfèr lès gramoun okipé. Ah, zot i manz apré ? Ah oui. É zot i abit loin de sé mézon-la ? Non. Ah, pa tro loin, alor ? Non. É isi anlèr la, isi anlèr, on diré sé in landroi i fé bon, sa, non ? Oui, défoi i fé sho, mé... É konmsa, lékol, koman, demoun lé zanti, lékol ? Oui, sa va. Dot klas, sa, la ? Oui. Ah, bin, lé bien sa, in, parske tout sa, demoun lé zanti dan lékol, in. Ah. In ti bonzour a tout demoun sa lékol, bann ti momon sa lékol é tout, non ? Oui. In ? Ah, di in ti bonzour a tout kolèg de lékol. Bonzour tout demoun lékol, kolèz, tout. Ah, super sa. Alé, vien. Koz in ti pé, di amoin konmsa, té, bin, mi sa lékol Sin-Zozèf. Sin-Zo, i di oubien Sin-Zozèf ? Sin-Zo. Sin-Zo. Bin, é moin, mi sa pi lékol, moin. Ou sa pi lékol, ou ? Bin non. Ti, bin, mi té kroi ou té sa ankor lékol. Bin non. Bin, dézolé, mé koté sa lékol, té gayar, non ? Bin non. Té pa gayar ? Non. Demoun té méshan ? Non. In, ou té yèm pa lékol, alor ? Bin non, mi té yèm pa lékol. Mé poukosa ou yèm pa lékol ? Bin, parske, bin, lé anmèrdan. Sé koi lékol anmèrdan, di amoin ? Bin, fo asiz in shèz, fo aprann afèr mi koné déza, bin, é i anmèrd amoin. Donk, si domin in moun i poz aou in késtion sur, par égzanp, koi ke se soi, ou koné déza, pa bezoin sa lékol. Bin, néna trik mi koné pa, mé ma va aprann, mé pa oblizé alé lékol. Donk, sé tout dan la tèt, alor ? Bin oui. Oti, bin, lé gayar, tout dan la tèt. Bin oui. Sé bien, mi té koné pa, mi aprann in afèr. Mé bonne continuation. In ? Èl aprantisaz, alor ? Elle veut faire un contrat d'apprentissage, SRL, faire un contrat d'apprentissage. Eh, mé sé kèl métié ou voudra fé in zour, sak ou fine pansé ? Bin, mi koné pa. Ziska mintnan, ou la pankor pansé ? Kosa mi vé fèr ? Oui. Bin, mi vé fé dan magazin. Vendèz ? Oui, oui, voilà, mi vé vann. É lé pano, par kont, tantôt, di mon fenèt, ou la pri la fé, la. Fenèt, laluminium. Oui, mi vé fé fenèt, voilà, ma fé in CAP ladan. Donk, ou lé brikolèr, alor. Sé sa. Bin, in ti pé. Voilà, di ou lé brikolèr. Oui, bin, mi pa brikolèr. Bin, sé bien sa. Eh, bien, bientôt, si ma bezoin in mason, mi pé apèl aou, alor. Mi lé pa mason. Ah, bin, brikolèr, alor. Ou lé brikolèz. Donk, ou poz dé port aluminium, sa la. É voilà. Si ou gingn poz dé port aluminium, donk ou gingn fé la masonri osi. Bin non, sé pa la mèm shoz. In ? Ke vni aprann amoin. Ou aprann ali. Ah non, mon frèr va gingn aprann aèl, si li vé. Mé aou, konm koi, kosa ou fé konm métié, ou ? Ah, moin, mi sa ankor lékol, moin. Sa ankor lékol ? É kosa ou èmré bien fé in zour ? Mi èmré èt dan la petite enfance. Sé bien, sé bien, sé bien. Ah bin, bravo, in. Ali, li koné kosa li èm. Kosa ou voudra fé in zour ? Moin, mi voudré bien èt infirmièr. Ah bin, sé bien, sé in bon métié, sé in métié ke dan lavnir. Oui. Ok ? Alé, nou atann. Kouzin, pran pa basal, in. Ou té kanar, sa, é sé koman i sa, ke la, si, sa, koman i lé ? Mayi, animal. Ah oui, du pain. Avèk pin osi, ouais. Avèk pin osi, ouais. Bin, si nou na in pé de salad, lé pa bon osi. Sa va, sa va. Mèt avèk osi salad dési, ou pé doné salad pou... Ah ouais ? Èl lé pa tro... Tro ro, non, mé apré, kan i kui, apré, kan i kui, li pé krazé apré, parske tèlman... Ah, dolo i kraz. Li rès di moin, la, dolo i kraz. Ou na pa moulin pou... Non, non, poin. Alé, di anou, nou ramèn. Nou ramèn moulin, Josiane. Bon, ok. Voilà. Eh, lo kanar lé zoli. Nou koné pa kan fine kui, si lé bon. Si lé bon. Mé la, lé zoli déza. Donk, mèm si lé pa bien kui, nou manz, i va. Ah non, bin, té, mé fo lé kui. Nou va bien kui. Edwige, ou yèm kanar, oh. Hein ? Semèn dèrnièr, la manz sivézon, ah, bin, la semèn la. Semèn dèrnièr, ou la viv dan la zoi, la, ou manz kanar, viv de kanar. Kan mèm, kan mèm. Oui. Bien, eh, ah, ou fo pa kui manzé ditou, alor ? Ah, moin, bin la, konm banna lé déza pou fé, ouais, sa pa may azot, sa plis may azot k'ot shoz, donk, di kou, mi gard de loin. Ah, bin bon. Non, mé la, kan sé li la kuizine, la, mi vèy ali, mé la, zordi, li vèy amoin. Ah, moin, fé la kuizine, la. Ah. Eh. Lé gayar konmsa, oui. Lo soir, lé fé ki manzé, ou asiz trankil, apré, si, mé gard madam la, moin, débat kanar, lé rapid, hein. Hein ? Bon, oui, sé pa ta fé. É la, la tir sa, non, té pa tir sa dopi yèr soir. Non, lé pa, dopi yèr. Non, lé fine dékonzélé, sa. Ah, lé dékonzélé. Lé pli fasil. Donk, li pozé dan lo bak. La mèt dan lo bak osi, mé la, la tiré avan, non. Dan lo bak, non, mé on va pas penser d'y aller, on va pas penser d'y aller, falé tiré. Eh, kalm. Oh, lé tiré o matin. Voilà. Déza, si ou la mi dan lo bak. Lé dé, sé mèm az ? Oui, mèm az. Laba. le canard. Les deux canards. Parce qu'ils mélangent. Oui. Gard sa, mon gars, sa kanar la té. Ah, bien karté, hein. Oui, madam, ou gingn la fors, sa, oh. Té demoun Sin-Zo na la fors, hein ? Ouais, toultan mi demann Bondié la fors. Ouais. Sé pou sa, la di koté ou, vréman. Ah, ou la gingn tout la ? Ah bon ? Ou la gingn tout la, madam. Ah non, mé la, ma donn aèl pou ashé, parske... Mé solman lé méyèr ke li. Parske yèr ma tié lé dé, moin. Ah, déza, ou la tié, ouais. Moin, tousèl la tié lé dé. É zordi, sé èl ki ash é banna la... Oui, partaz lé tash. Ah oui, voilà. Parske tié pa kanar, sé moin ki tié. Ah bon ? Mé parèy, hein. Apré, sé èl i okip tout, apré, sé èl i fé. Ah, lé bien, lé bien. Lé bien, lé konmsa, non. Mé lé konm amoin la mézon, amoin, mi èm pa tro tié, sé Edwige i tié. Solman la, eh, solman la, madam, oblizé véyé, kan ou koné kan in moun i tié, i tié la, fo véyé, kan, fo fé atansion tanzantan, parske sa bann madam koman koné pa ou. Oui. É tout bann madam i tié zanimo la, fo fé atansion sa. Ah non, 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 non. É kan i èm la, i èm, i èm pou la vi. Ah, sé anui amèr, donk. Di koman sa va ? Eh, ou sa rod tan osi ? Oui, mé sa va. É koman ou trap ali ? Avèk lé shien oubien tout ? Ah, non, shien. Ou na pa bezoin lé shien, é konbien ou trap konmsa in soiré ? Ah, bin, sa i dépan. Ah. Kan i sort, kan lé fini, i fo rantré. Sinon, défoi, ou pé gingn kat, sink. Kat, sink ? É tang lé kosto isi, non ? Ah oui, bin, koman bien. Eh, le pli gro tang ou la fine trapé, konbien kilo ? Ah, ou la pa pezé. Non, mé apépré, an gro. Mi koné pa. 3, 4 kilo ? Sa poin sa. Non, non. Le plis, sé 1 kilo 500. Oui, voilà. Dakor. Mé sa, sé... É tang shien, koman i apèl sa ? Tang koman ? Tang blan, tang rouz, alor. Ah, le blan lé la-o, la shaloup la-o, la tang blan. Ah, tang blan. É kèl lé méyèr, le rouz oubien le blan ? Ah, mi préfèr le rouz. Le rouz lé méyèr. Ah. Ah, li na in bon gou. Ah, sa, sé le vré tang. Eh bin, amoin la. Kan i fé, li manz tousèl, li manz troi zof dedan. La ou tir la tèt. Sa, sé lé zié. Lé zié, ah, lé zié, lé zié, lé zié. Ah oui, lé zié. Eh, akoz lé zié i manz pa, di amoin, va. Ah, mé moin pa, non. Eh bin, dèt poil, parske poison i manz é... Ah, poison, oui, mé... Sé sa, mi konpran pa, moin. Mèm volay, sa, non. Non. Hein ? Ah non, amoin, lé zié, non, non. Lé zié, mi tienn. Mé sé sa, mi konpran pa, akoz i manz pa lé zié, eh, kanar, lé zié kok. Hein ? Lé zié kabri. Absoliman pa. Lé zié kabri, non. Sé pétèt bon, lé zié kabri a soté, non ? Sé pa mal, mé mi manz pa, mi. Eh, in zom sa fé soté lé zié kabri. Non, vréman, tout sa. Sa di banna, sa di banna de tanp la, mas tout lé zié kabri, ma fé soté ansanm. Non, oir si lé bon. Déza, banna fé dé trik, rokin masalé la, ouais. Ah, oui, té... Eh, banna, eh, sa la fé sa, banna lé bon, hein. Mé, non, té san bon, té san bon, hein. Ah, fransman, mé, on diré sé poison mèm. Mé konm imazine ali, rokin la. Sa Patrick la fé sa, hein, Patrick ? Oui, on diré sé Patrick, Patrick, Patrick néna in galé, hein, mé sa ? Ah, té banna, té san. Té galé lé bon, hein. Té san bon, té. Ah, banna di amoin, gout, gout, alé, mi di, non, la, si sa gout, i rentra pa, mé mi gout pa. Ah, lé bon. Voilà, mon tèt kanar fine nétoiyé. Bin la, tiré anba sa kaz, èl amèn la. Avèk tout la pi, avèk tout. Avèk pi, alor, sé bon. Voilà. É, kan ou la manz in tèt koman, moin pa dé. Ah, bin, sé moin bien fin mèm la. Ah, oui. La, eskizmoin. Non, mé eskiz pa ou. Bin, parske lavé in ti pé moun dovan. Ofèt la, ou lé sir, ou la dépans out larzan, itiliz. La, voilà. Hein ? Mi pé pa fé in afèr avan. Apré, lo pèrsone la fine arivé, déza arivé amoin. Ou koné, mé sa fé sa mèm ou ? Bin, non, fo mi pran. Apré, néna pèrsone i di amoin, dèrnié moman, i di, gingn pi. Ah. Bin, mi di, kosa mi sa fé ke sa ? É magazin i pran pi sa, ou koné. Voilà, i pran pi, i rann pi. Ah. Bin la, mi di, bon, ma atann azot arivé, ke vréman lé asiré, la, mi sa trapé. Non, amoin, mi parol, moin. Bin, voilà, parol. Apré, lo bann pèrsone i di, vien isi, non, fo pèrsone i vien pa. Ah ouais ? La, fine déza arivé amoin, la, lontan, par kont, i fo, voilà, demoun i koné ke, ah, kan zot i invit in moun, gard bien. Voilà. Zot i atann lo moun arivé, apré, zot sa fé komision, hein. Voilà. Omoin, lé sir, lo moun lé la. La, mi koné, mi dépans pa pou rien. Mi koné lo pèrsone lé la. Sé in bone idé, par kont. Voilà, voilà. É tout lo moun, si ou koné, kan i invit in moun, bon, mé atann lo pèrsone arivé, pran lo gran zafèr, lo pli gran bezoin avan. Si ou pran tout, apré ou rès an plan, tout zafèr, ou gard dèrièr, pèrsone i vien pa. Ah, oui, bin, ou la rézon. Lé kèr, lé kèr, lé kèr, lé kèr, mon lé kèr, mon lé kèr i fé mal, apré. Mon lé kèr i fé mal, ok. É bon, la. Bin, ouais, Jean-Claude, ouais, koman té, ou bin, kliyan, koman i fé ? Donn lanbians pou alé, hein. N'oublie pas, mon frère. Nou fé touzour in ti bonjour avèk ou, moin. Alé, Jean-Claude. Madam, mé té koné pa, mé Koi, madam ? Koz for. Non, la di amoin koz pa for. Mé non, i fo pa koz for. Ah ben non. Lé voizin i antann anou. Oui, ben, mé koz dousman, dousman. Fo koz dousman, gard, ali koz for. Ah, ou pé dir li koz for, mésyé la koz for, li. Hein. Mé moin, mi koz, bon, si mi koz for, pa fini. Ben. Sé stil mèm, lé for. Koman va lé koz for ? Oui, koz for. Mé i fé pèr défoi, non ? Ben oui, i fé pèr mèm, mé moin la fine abitié. Mé kan lé an kolèr, koman i lé ? Ben, mi koné pa, moin, la, i fo sort devan, la. La, i fo sort devan. Ok. Momon. Sa, sé koi sa ? É sa, zafèr si lo difisil la. Hein. Pou lévé, sa pli vit. Sa pli vit alor ? Ben, ou koné pa, li di pa lo mo. Poukoi sa ? Tout moun i gard anou. Poukoi sa, ou ? Ah, mi di aou, ma fine éséyé, mi koné, moin. Té fo bien réisi sa. Ah, ben, mi di aou, fo pa fors tro dsi. Hein. Ou gingn refroidisman. Sé vré ? Oui. É i gingn pa la diabèt avèk sa ? Ah non, diabèt, i tien diabèt, i tien. I tien diabèt alor ? Ah oui, i tien diabèt. Lo kèr lé soulazé. Hein. Ah, mi di aou, bon, ah ouais. Dieu la bien fé lo travay, li, hein. Ah ouais. Ah, fo gardé, solman pa ninport ki mani zafèr konmsa. Bon, ah ouais. Lo pé rès si plas. Dézot, la vi, konmsa i fo, hein. Voilà. É, anou, nou di sa, fé mont la glanine, hein. Ah oui, voilà. Mi di aou, donn la plas pou alé. É la, i fo fé lo kanar, la. Oui, la, lo kanar. Voilà. Hein ? J'espère lo gaz shé toi, hein ? Parske moin, ti rodèk lo bak. La, ou fé kui lo kanar par isi, alor ? Ah oui. La, mi fé kui, hein. Sa va vit, sa, alor. Shakinn in koté, in kanar par isi, in kanar par laba. In kanar par la, in kanar isi. Donk, i fé kui lé dé, in kanar, in kanar. Néna i mèt lo san, mé néna i mèt pa lo san. Ah, ben, lé bon, alor. Ah ouais, la, é, ékout, oui. Kanar frit, kan fini d'èt gayar, sa, non ? Kanar fimé, sé bon, kanar fimé. Kanar fimé. Fimé, sé bon, fimé, ouais. Ah, lé bon, hein, fimé. Ah, voilà, fé, oui. Fimé, bon, oui, kanar, mi èm, moin. Li shant lo fé d'boi lontan. Ouais. É mé moin, kan momon té fé manzé o boi. Oui, mé la, mi fé konmsa, mé... Ah oui, dan lo fon. Bien, koman i lé ? Ah, dakor. Hein ? Ah, li fé kui zordi la, si. Eh. Moin mèm, konm sa, in gran manzé, voilà. Ah, moin, sé lo fé d'boi. Ben, voilà, moin, lo fé d'boi, lé méyèr. Fé d'boi, lé méyèr. Lo gou osi. Ah oui, lo gou, é lo gou. Eh, épi, ou la vi sa ? Hein ? Ben, banna pa parèy ke nou, an fèt. Kan i fé kui, lé pa... Ben, nou osi, nou fé frit mèm, mé solman nou fé frit, nou fé frit tout in kou. Nou fé frit, konmsa, i tien in pé lo gou. Non, non, ben, ou na rézon la dsi, ben. Oui, sé la... Konm kan ou fé sivé, parèy, nou fé tout lo tan. Ah, sé bien sa. É aou la, Edwige, hein, mèm si i fé frit la, ou koné bien fé kanar, ou. Ah, moin, sa mi koné, ou gingn fé zari d'por. In zour, ou va fé in ti zari d'por pou nou, alor. Sé bon ? Hein ? Ouais. Sé bon ? Hein. Eh, ali i fé bien brèd maniok. Ah, son brèd maniok lé bon, té. Hein. Hein, mé pourtan, ou yèm kanar. Mi koné, lé vré. Èske ou yèm vréman ? Oui. Ou ador kanar ? Oui. Hein, zoi, ou ador pa ? Oui. Ou ador zoi osi ? Moin, sé konm tout viann, la. Lé parèy ? Oui. Moin, zamé, moin, manzé zoi, moin, néna 10 an par la. Mé, é, sé koi sa i ariv aou domin, la ? Ba, mi koné pa, ba, sé sirpriz, mon garson. Sé sirpriz, alor. Domin, li pran amoin domin, é lo 27 osi, néna in sirpriz, mi koné pa ousa mon amour. Koi sa fé ? É, lalma la ki vièyi oubien ou i vièyi ? Li vièyi pa, mé dan la tèt, moin, ankor jenn, moin. Ah, dakor, ok. Dan la tèt. Dan la tèt, moin, ankor jenn, mé voilà, mi vièyi. Ah, ben oui, hein, sé sir. Fo vréman di, eh ben, fo pa taz, fo si pa, ba, mi di, bon, ékout. Li, banna i mèt kaloupilé isi, hein, in ti pé. Ben. Hein ? É si i pous bien isi, kaloupilé. Par rapor, li pous bien, i mèt dan sivé. Ben non, pa akoz de sa, mé lé pa oblizé mèt dan sivé, ou mèt in pé dan tout. Hein. La, sé sa, la, sa mèt kaloupilé dan sivé. Lé o poil, non ? Lé gayar. Oui, mi mèt in pé dedan, moin. Hein. Oui. Donn in bon gou dedan, non ? Mi mèt dan lo poison, dan lo poulé, dan lo, dan lo grin osi, défoi, mi mèt. É dan lanti osi. É sa, isi, i mèt kaloupilé dan sivé. Ah, ben, lé bien, shakinn na son. É apré, i donn in savèr osi, hein. Voilà. Sa, i fo rekonèt, hein. Sa, fé kat zépis, domaz, la kaz ma fé in ti, mé la pa fé kat zépis. Sa osi, bon. É la, out sivé lé prèsk fini, dékouv in kou, non ? frit, prèsk frit. Prèsk frit, bin, in instan, lé kui, sa. Ah oui. Lé gayar. Non. Mé la. Eh, ah, ou sé ki fé kui manzé ? Oui. Kosa ou fé kui, ou ? Bin, i dépan. Non, mé in meni k'ou yèm bien, ke vréman ou aprési. Rougay boukané. Oubien i fé, oui. É kosa i mèt dan rougay boukané ? Bin, i mèt zoignon, lay. É si bien fé, poukoi ou fé zamé ? Parske banna la flèm. I mèt zépis, koi. Ah, mé lé bon. Eh, ou mèt pa kotomili. Koi ? Ou mèt pa kotomili dedan. Sé koi sa ? Kotomili, ou koné pa. Mé kaloupilé, ou mèt kaloupilé ? Bin, i dépan. Défoi, ou pé mèt. Ou pé mèt. Ah, bin, banna isi anwo i yèm kaloupilé. Sa, Joseph. Bin, i dépan, hein, mi sé pa. Madam, ou mèt kaloupilé dan boukané ? Dan boukané, oui, oui. Lé bon, dawa, non ? Ah oui. Eh, isi anwo i yèm bien kaloupilé. Krazé. Mé lé plis ke malbar. Bin, moin, avan, moin té prépar, moin, mi prené lé fèy, lé bransh kaloupilé, mi mété séshé. Koné, apré, kan té fini séshé la, bin, mi prépar mon trik, moin, mi miksé ali, mi mété an bokal. Kaloupilé, kat épis. Ah ouais ? Le lay, mi té fé sèsh ali, apré, mi miks ali. Mété an bokal. Apré, ou néna toultan. Eh bin oui, toultan, moin lavé mon bokal. Eh bin, lé bon, lé pa mové, sa. É apré, défoi, mi fé in ti mélanz. Eh, in ti bonzour tout demoun Sin-Zo, hein. Ah oui, mon papa té kaf. É out momon té malbar ? Oui, té manz pa si fé, malbarèz. Té manz pa si fé. Malbarèz koman ? In kafrine, in kafrine mélanzé. Mélanzé, métis. Eh bin, é mon papa kaf. Hein ? Mé akoz i di kaf ? Pa in not non, sa ? Bin, parske la po lé noir. Hein, la po lé noir, sé kaf, alor. Shové, ah, shové lé koman i lé ? Lé koman i lé, alor ? Eh, kaf malbar, alor. Eh, in ti bonzour, kaf malbar. Bin, bonzour, kaf malbar, Cuisine 21. Ouais. Apré léfor, sé rékonfor. Oui. Ah, bien sir, lalkol, sé vré. Ti vé koka la ? Le, Daniel, donn in bal, tromèt in bal. La santé. Apré léfor, sé rékonfor. Oui, voilà, apré léfor, sé le rékonfor. Fini, non, ankor pou nou fé ataké apré. Eh, madam la, apré léfor, épi kosa nou vé alé ? Eh, kosa nou vé alé ? Ji, ji. Alé, ah, kofé. Ah, ouais, ouais, ouais. Ti vé bien ou ? Ah bah, bah. Atann. Fo pa trapé. T'as pa d'aou rien boir ? Non, sa rod koka. Hein ? Hein ? Alé, sové, va sra plasèz. Ah oui. Hein ? Mé, sort dan solèy, in ti bièr glasé i pas bien. Lé bon, sé kontan. Ah, sa oui, sa i fo. Ah, voilà. Vien la, hein, vien la. Ben non. Lé bon, mèrsi. Bon, alé, koman i apèl ? Ah, ou lé sèrvitèr, alor ? Nico, ah oui. Oui, moin sèrvitèr, oui. In barman, j'ai pas direction, koman i di ? Ou la mèt whisky tout andan la ? Ah, non, non, pa whisky. I di ? Ah, bien. La fini. Ah non, poukosa sé pa sa ? Bien la. Eh, madmoizèl koman ? Lila. Lila, Lila, madmoizèl Lila, mi sèrv aèl. In zoli prénon, hein ? Ah oui, zoli ti non. Ah oui. Bon. É madmoizèl koman ? Sarah. Sarah. Ah, ou koné bien son non, la. Ah, li dans la, oh, té, ti koné pa èl. An plis, li dans bien, an plis. Voilà. Voilà, ou la vi, ou di, ah, oh. É madam, Edwige. Ah non, sé pa moin ki parl. Ah, ben non, sé madam. Madam Bernard. Bon, ben, ah, Yann. Mé pa de safran, pa de bouron, koi. Ki lé pa tou ? Si, mé ma té la, ma té la. Moin, mèt, té bon, le bouron, moin fé. Eh, pa moin fé, pa moin, moin fé. Pa moin fé, moin sé Stéphane. Sé tout boir san alkol, sa ? Ah, si, sa, néna, sa la. Non, avèk... Avan, bivé san alkol. Apré, ta, na rienk 5 poison. Avèk modérasion, hein. Donk, ti pa. I soul pa, in, i soul pa. Voilà. Si ou va troi, kat, pétèt va tourné, mé in ti koma, tazantan, lé bon. Akoz i di la tèt i tourn kan i boir lalkol ? Mé ké pa, moin. I mont o poin X anlèr. O poin X ? Voilà. Oui, mademoiselle, comment ? Kélia. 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 Alors, mademoiselle, tu servais mademoiselle Kélia. Kélia. Nana chez la famille. Voilà. É banna i sèrv pa ou donk ? Moin, é, ben oui. Non, mi boi pa sa, moin. Hein. Ah non. Mé néna in éspri, ben, dan, pou boir. Dé stak. Mé di ke la fine tayé, èl i yèm pa lé bransh. Mé lé bransh, koi, i yèm la. Madame, i di, zordi sa la. Donk la, zordi la, madame, èl i mèt zoignon. Èl i fé lo, ou la vi lo sivé koman i lé ? É poukoi sivé la ? La, lé frit lo kanar la. Ou la vi sa ? Lé gayar, gèt sa. Eh, madame, sa na lontan, gèt sa. Eh, tang sivé sé frit parèy. Hein ? Isi, bin, si ti pé koman lé zoli, lé gayar, sé frit tout avan. Hein ? La, kosa ou sa mèt ladan la ? La, mi sa mèt zoignon. Zoignon avan. Oui. Sa mèt lo zoignon. Voilà. Ah, romarin, sé parti asé, romarin. Ti madam, i tourn sa bien. Bonjour. Ah, lo bra, sa i lé abitié, ouais. I fé sa toultan, koi. Non, mé voilà, voilà, nou dopi marmay. Ah, ou na rézon. Eh, di, zot i fé sa. Oui, voilà, koman na la fors. Eh, koman ti fé kanar la ? Ouais, lé sa, nou ariv la marmit. Eh. Bien. Ah. Eh, apré lo zoignon, kosa ou mèt la ? Bin, mi mèt mon lay, mon zirof, mon sivé. Lo lay, lo lay, eh. É voilà. Oui, lay, oui. Zinzanm, gard amoin, gard. Silon é zirof. Li mèt silon. É, mi ésplik aou, li mèt silon é zirof. Ah bon ? Donk, avèk kaloupilé osi, ne pa oublié. Ah oui. Bin oui. Hein ? É sa, sé in sivé san zo. Ah oui, san zo. Hein ? É nou an profit osi, hein, nou an profit osi. In gro big up a tout domoun Sin Zo, tout domoun i suiv anou si Kanal Austral, hein. Ok ? Mèt sa, la, li sa mèt son zoignon. Lay. Alé, alor, la, mèt lay. Lay dedan. Dedan. Sé bon. La, ou la mèt lo lay, hein ? Ouais, lo lay, lo zinzanm, lo zirof. Rogard amoin lo sitron, s'il te plaît. Parske la, lo sitron, ba, mi fé. Apré, konm zordi, é samdi, lo dimansh soir, lo dimansh matin, lé bon, konm sa, li la téléfone amoin, li la donn amoin troi. Eh, da ouais, atansion pou tenir la marmit, la. Ah oui, parske marmit, la, parèy. Rachèl, vid lo ti pé luil dedan, i rès. Mèt dedan ? Ouais, voilà. Ah oui, voilà. Sa vid ali, parske déza, lé sak, lé pa tro. Ah ouais, ouais, ouais. Mintnan, non. Poiv, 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 poiv. La, sa mèt poiv, hein ? Poiv. Andan la, nou la mèt zoignon, lay, silon, poiv. Miskad osi, miskad osi. Ouais. Zirof osi. Zirof osi. Dakor. Zinzanm, oublié. Amèn lo miskad. Ah oui, sé sa, alé. Eh bin, fé boulèt. Ah, non, non, je fais. Boulèt, il faut pêcher, il faut, safran. Voilà. Apré, la mori. La, ou mèt safran, la, hein. Apré, ou mèt miskad, la, ou mèt safran, hein. Voilà. Mé kan lo zinzanm, sa, péi sa. Non, mé la, fo mèt sa. Péi sa. Voilà. Oui, voilà. Ah oui. Ah, safran lé zoli. Koman i lé in pé la koulèr, hein ? Ah oui, lé zoli, hein ? Ah oui. Bon, Thérèse, amèn mon ti bol, mon tomat. Bon, nou la di, nou la mèt zoignon. Hein ? Oui. De sèl. Non, sèl. Zoignon, lay. Zoignon, lay. Zirof. Zirof. Silon, miskad. Ouais. É zinzanm. É safran. É safran. Dakor. É la, amèn, non, sa apré. Donn amoin lo tin. Amèn lo tin. Sa, lo tin, pou moin. Voilà. Mi tourn in kou. Apré, mi mèt mon tomat. Fo mèt kaloupilé, ou la ? Ah, pankor, pankor. Désèl osi, pou konbien ? Non, sa i an dernié, sa. Désèl an dernié, alor. Ah, sinon, li trouv pa lo gou, sa, li gingn dan lo laba la. Kan ou fé in kont, li ariv si lo fon la, konmsa, manzé, manzé salé. Alé. Bon, Thérèse, mi vé. Bonjour. Bienvenue. Enfin, bonjour, mademoiselle. Eh, on a bien dit que les filles de Saint-Joseph sont très jolies. Merci. Ah, c'est bien. É la, mi mèt mon tomat. Pa bonpé de tomat alor, in ? Voilà, non, parske moin, mi pa dèrièr. Voilà. La, i mèt in ti pé dolo, omoin i kui in pé, pou kui lo tomat. Omoin lo tomat i rès pa. Dakor. Parske ou fé bann tomat koméla, ou koné, lé pa bann tomat konm lontan, in. Tomat sousé, lé dir vréman sa, in. Mi koné pa kèl produi banna i mèt andan la, mé i devien dir, in. La, nou lès ali kui. Sé pou sa demoun i komans itiliz rienk tomat an boit koméla. Ah oui. Lé méyèr, in. É la, ou koné koi ? Mi sa fé mon kaloupilé dési. La, mi fé mon kaloupilé dési. La, ou mèt tout kaloupilé, la. Ah oui. Eh, bin, madam, mé kisa la di i fo mèt kaloupilé dan sivé ? Ah oui. Eh, ou pli for ankor ke moin, in ? Mé sé... Ah, ou lé pli for ankor ke moin, in ? Ah, té, non, di pa sa konmsa. Ah, li la mèt kotomili, ah, ou la mèt kaloupilé dan sivé. Kaloupilé dan sivé. In ? Oté, la, demoun sa di, té. Ah, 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 danzéré. Té, mé lé zoli, té. Ah oui, lo... Lé fé kui an kari, koman lé zoli. Si, kari osi i pas bien. In ? Mé i préfèr plis vin dedan. Ah oui. La, nou lès ali mijot in ti pé, kui tomat. Ah. Nou kouv ali. Bon, bon. Ouais, sé bien. Mé, mésyé, zot i abit isi mèm ? Ah, moin non. Ousa ou abit ? Bériv, Tampon. Mé Tampon, ou parèy ke moin mèm. Ah, Tampon mèm ? Bin, mi sort Tampon. Kèl koté ? Moin, La Château. La Château ? Ouais. Ah, mé pa tro loin. Non, pa tro loin. In ? Non, pa tro loin. Nou mèm rasine, parèy. Ouais, parèy, parèy mèm. É madmoizèl la osi i abit lé... Moin, Sin-Zan, moin. Ok, ma touzour di azot. Toultan mi rogard télé, ou koné, mi gard Aïcha, mi gard Clara. Sa sé vréman bann zoli dam, sa. Èl lé zoli vréman, mé azot sé zoli la. Tout fi Sin-Zan lé zoli, in ? In ? Eh, n'est-ce pas ? Oui. In, zot i rekoné ke fi Sin-Zan lé zoli. Oui, ah oui. In, prétan, mésyé Prétan la di, lé fi Sin-Zan, sé la pli zoli fanm de La Rényon, in, on va pas dir le monde entier, in ? In ? Non, mé lé vré, lé vré, lé vré, lé vré. Bin, bienvenue. Merci. In ? É ou sa manz sivé kanar ? Ah bah oui, sa bien manz sa. Sé, zot i èm sa ? Ah bin, voilà. É out prénon, sé koman ? Maëlys. Maëlys, té. Zot non lé inkroiyab isi. Alice é ? Kéliane. Kéliane. Maëlys. Apré, néna Lila. Na Lila, non ? Lila, Lila é Sarah. Sarah, ou kont zot prénon. Eh, sa sé dé prénon. Sa sé dé prénon star, sa, ou koné. Kan zot i grandi, zot i avoir in métié, zot i devien star. Zot prénon i va ansanm zot. Alé, nou retrouv. Nou retrouv. Ousa ou la gingn fri apré la ? Mi vien ashté tout suit la. In ? A 18, mé atann, atann in ti pé, i gingn 10 kilo. Sé vré ? Oui, la, la 5 kilo la. Gard koman i lé. 10 kilo sa ? Oui, 10 kilo la pou linstan. Mésyé. É la, i tien avèk la min, sa, la. Gard la min. Ah. Mésyé, ah, sé in blag. Sé la blag du jour. Poison d'avril la fine pasé, mé la vien dèrièr moin. Ouais, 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 ouais. Li di, ah, i may pa la. Eh, kosa sa fé èk sa la ? Bin la, mi sa fé salad de fouyapin. Salad fouyapin ? Oui. Sa ou vien invanté ou sa ? Moin, sé bon pa moin, mé lé bon. Ou té ma zamé manzé. Ah, é si madam la di moin fé. Madam, salad fouyapin ? Oui, salad fouyapin. Non, momon la di boulèt. Ah, mavé pèr, Jessica. Mavé pèr. Ma tronpé. Mavé pèr, vérité. Eh, le mo fé pété, sé koi ? Ou la fé pété, ou la manzé ? Ah, bin oui, nou lavé. Ah. Nou lavé si la tab. Tout sak lavé si la tab, ou la manzé ? Ah, moin pa manz tout manzé, moin gout tout. Mé pourtan, avan vni la, ou lété dan in bato, ou pétèt la, ou la gingn mal de mèr, i apèl sa. Oui, mal de mèr. Non, ma pa gingn, non, non, si, avan d'alé, mi di, ma pa manzé parske mavé pèr, sété la promièr foi. Ah bon ? Mé sé apré, an revnan. Ah non, mé sé kan ou la ariv si la tèr, ou la manzé. Non, non, sé kan ma rosort laba pou revnir dan le bato. An revnan dan le bato, ma manzé. Ah, bin sé bien. Kan ma parti, non, mé sé kan ma revni. Kan ou la revni. Ah oui. É kèl koté sa ? Nou la parti sur les trois îles, sa, non ? Atann. Maurice, Rodrigues, anfin. Non, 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 pa Maurice, non, zis Maurice. Apré, nou la vizité la tèr sèt koulèr, in trik, Ah, Maurice, sa ? Oui. Atann, nou la parti dan in zone, mézon, ou koné, Vilou. Bungalow, la. Bungalow. Non, sé in gran mézon. Ah, sé partikilié. Sé in mésyé, finalman, sé in mézon konmsa. Partikilié. Li néna troi étaz. Ah. Lo désou, li abit, é apré, lo o, li lou. Ah, hein, ou la fine voyazé ? Oui, troi foi, ma fine voyazé. É ou i èm voyazé ? Mé la, ah la la, ah la la, ou i èm voyazé, astèr, kot boutèy i ranvèrs, mésyé. Non, mi èm, dèrnié foi, si mi fé sa, pi moin la fine voyazé troi foi. Bon, in foi, mon ti travay, in foi, mon ti promné, in foi, mon ti travay, dézièm foi, mon ti travayé, troizièm foi, mon ti voyazé. Fini, asé la. Moin, sé, hein. Voyaz pi, la, alor ? Ah non, mi voyaz pi, moin. La, mon pèr. Mon pèr. Mon pèr koi ? Ou la pèr ? Ah, ma pa pèr, mé, ah, non, ma asé. Ou la asé ? Ah, ma port vèr voir mon zanfan laba. Mé di li koi mintnan, ou ? Ah, non, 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 la, la, sé la, la, sé. Rico vé alé, li, parske Rico zamé rant dan lavion. Ouais. Li zamé voyazé. Bin, lé bon. Ma di, tiens, morso si lavion, la. Mé osi, la, si di bananari. Ah, in ti morso dedan. In ti, in ti, in ti poi, sa. Oui, in ti poi. In ti poi. Voilà. Donk, in instan, lé pré manzé, non ? Oui, in instan, la, sa fé sa. Konkonm la, alor ? Oui, lo konkonm. La, kosa ou sa mèt la ? La, mi sa mèt lo foi, lo zézié dedan. Dakor. Voilà. Ah, dakor. Donk la, ou sa mèt lo zézié, lo foi. Lo san, la poin. Lo san osi, nou la fé lo san apar laba. Apré, in instan, lo san dèrnié. É lo san la, mèt in pé de ri dési, non ? Si, nou la fine préparé dopi yèr, sa. Préparé dopi yèr, alor. Apré, kan fini, la gingn dési. Apré, si la fami la gingn dési. Lé bon, mé la, gingn. La, mi la gingn dedan. Ti mèm sa la. La, mi lès ali kui. Apré, lo san, talèr, mi mèt ti koté. Pankor fini, non, ankor divan sa. Nana, i rant, i ariv, lé promié, fé sa. Madam, ou rann kont, hein, demoun konm la ke sa pini, kan sa fine manzé, la, hein, zot i pini la bièr, tout sa fé, zot parti, zot i ramas pa. Voilà. É apré, la, i di konmsa, La Rényon lé makot. La Rényon lé makot. Mé non, on va dir La Rényon lé pa makot, nou, nou lé koson. Oui, parske nou oubli tout nout bann zafèr. Mé voilà, néna poubèl, banna i mèt su lé sit, i fo zété dan lé poubèl é tout sa, voilà. É sé in ti mésaz ke ou lans. Voilà, sé in ti mésaz ke mi lans a tout lé Rényoné. Kan zot sava an piknik, lo sit lé prop, romèt lo sit konm lété. Voilà. Bravo, bravo, hein. Bin, mèrsi. Voilà. Hein ? Ah, moin, pèrsonèlman, mi konmsa, moin. Mi sa in plas, lo sit lé prop. Oui, voilà. Mi rosava, mon sit lé prop mèm. Mon androi lé prop. Voilà. Super. Madam, ou pans parèy ? Ah oui, oui, parèy, oui. Hein ? Ah oui, sa oui. Ah, ou lé plantèr. Dakor ? Mi plant, oui. Oui, ou lé plantèr. Hein ? Donk, kan ou fini ras lo pié d'boi, i fo li sèk, apré ou ramas ali. Ah oui. Hein, i fo li lé prop pou replanté, non ? Bah oui. Sinon, sé pa prop ditou. I fo La Rényon i konpran anou ke kan nou sa an piknik, nou mèt touzour prop, parske kan nou ariv, lé prop. Kan nou sava, lé prop. Voilà. In ti mésaz pou La Rényon. Voilà, pou La Rényon. Anfin, tout moun i abit La Rényon, hein. Voilà, nou ziz pa pèrsone, hein. Ouais. Ankor in ot. Madam, bonjour. É ou lé d'isi mèm ? Bin, ta moin dan télé, mé pa moin dan télé. Bien. Li èm pa télé, pa Kanal Austral. É donk, sé pou sa la. Moin, mi prépar lo konkonm pou banna. Moin, mi koup, ma nétoiyé, la, mi sa tir lo grin dedan. Ouais. Koup ali fin, é apré, banna i fé lo rès. Banna i fé lo mélanz. Lo mélanz, alor. Voilà. Banna i mèt lo piman, lo zoignon, tout sa dedan. Ok, na atann. Mé bon, mèrsi. Té manzé konmsa, moin. Ah la la, la, ou mèt de sèl. Oui, ma fine mèt in pé, mé mi vé pa tro sèl non pli, voilà. La, lo grin, sé bon, hein. Sé bon ? Parske bon, la, la. Ah oui. Ah, la, lé bon, la, hein. Ah oui, lé bon, la. É sa bien manzé, la, madam, hein ? Parske si li rès tro sèk, apré, lé pa bon. Lé bon. Fo mié mèt in ti pé de la sos, lé bon, la. Ok. Lo kanar, in pé. Lé bon. Ah, lé bon. Bonjour, monsieur. Bonjour, regarde. Koi avèk moin lot zour, koi avèk moin. Tiens, pou toi, ti me di koi déor, an fèt. Eh, li va touzour. Li va. Ouais, ouais. Sé madam. Atann, atann, atann. Hey. É sé koi out prénom ankor ? Catherine. Catherine. Oté, ou yèm bien kan banna i koz parèy morisien ? Bin oui, hein ? É ti aksan la, lé gayar. Ouais, ki manièr, ki manièr ? Hein ? É la, la, ou pé fé kal kanar. Kal kanar. Kal kanar ou sivé kanar ? Bin, sivé kanar. Sivé kanar, alor. Bin, la mi in ti pé de lo pou kui in ti pé la viann. É apré, bin, mèt, razout de vin dedan. Gard sa koman lé zoli, lé zoli, hein, gard. É lé gayar. Gayar mèm. Hein ? É, son kanar lé noir. Ah oui, la, lé bien noir mèm, la. Ah, son kanar lé noir. Ah oui. Oté, la, sa manzé, la. Bien manzé ankor, ah oui. É, la fine invit bonpé d'moun, la. Bin oui. Gard tout sa domoun ki laba la. De tout fason, sèt la gingn la viann, la gingn la viann, sa gingn lo zo, gingn lo zo. Hein ? Eh, sé pa sa bon, non ? Hein ? Sé pa sa bon, la gingn zafèr. Sé bon ? La, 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 non, lo zo, non ? Ah, osi ou lé plantèr ? Ah, moin néna in ti pé la min, mé moin pa plantèr, moin. Ou lé pa plantèr. Non. Dakor. Parske mi koné tout moun Sin-Zo lé plantèr. Ah non. Hein ? Ah non, moin. Ah, ou non ? Non. I fo avoir térin osi pou gingn planté. Ou va plant in ti bout konm lé gayar osi, hein, in ti bout konmsa. Koman i di, lé gayar ? Lé gayar. Ti, lé zoli, hein, kan i di gayar. Ou néna in ti bout, ou néna in ti bout konmsa, ou plant zoignon, lay, tin. Lé gayar osi. Lé gayar. Bin. Lé bon, na tout, voilà. Ah, o moun dou. Ah ouais, moun dou, sa, tizane. Ah, nou, moun de Sin-Zozèf, nou. Sin-Zo. Bin. Bien kui, bien kui, la. Atann, atann, atann. La, ou sa mèt dovan ? La, fo komans bien kui, la. Ah. La, mi sa mèt sa dedan, konmsa, i rant bien dan la shèr, bien sho, bien kui. Regard. Voilà. Sa, mi sa fé kuir. É la, li lé in om, la. Ah, la fini, la. Donk, la fini. Dan 5 minit, la fini, alor. 5, 10 minit, fini. Lé bon, alor. Ok, lé bon. Lé bon, la fini. Boutèy de vin. Alé, nou manz, alor. Ok, mé atann, sa, momon, mon lèstoma, mon vant i kri, hein. Ah. É an plis, sa, ou koné pa, ou dans bien, ouais. Ki dans bien ? Té na vi ou dansé. Ah, ouais. Lé pa ou, alor, té in ot, alor. Ou sa vi moin dansé, ou ? Kanal Austral. Ah, ouais. Té pa ou la dansé ? Non, pa ou la dansé. Ah, mé té in ot la dansé, alor. Sé moin mèm, moin antrèn lé fiy dansé. Ou dans bien. Moin antrèn lé fiy dansé. Ou té lé gayar ? Koman zot i dans sa, inkroiyab. Lé fiy, sé moin antrèn zot dansé. Fé lé pa, dans la. Ah, mé lé bon. É, na lontan mi dans osi. Ma fiy dansèz osi, tout sa la. Ah, mé ma garson i shant, ma tout. Zot néna in ékip de dansèz, alor ? Ah oui, dansèz, shantèr, tout. Mé garson, tout i shant, mé ti zanfan, 2 an, i dans, i apèl Maloya. Mé mon nom pou moin, sé Graine de Feu. Lé bon. Ah oui. Ok, alor. Ah, bin, moin, dan la dans, sé pa tout moman. Moin, lé gayar. Mi èm sa, sé mon plézir, sa, dansé, karaoké sirtou osi. Ouais. Ah, karaoké, eh, nou, kréol, nou èm la mizik, nou, hein. Ah, mi èm sa, sé dan le san, sa. Nou ador sa, nou, hein. Sa lé dan nout san, sa, la mizik, la. Le maloya, reggae, séga, sa la la. Alé, la, ou kouv ali, alor. Voilà. Eh, koman i di sa, ou kouvèrtir marmit oubien, koman i di, kouvèrtir ? Ah, mi di kouvèrtir, pa kouvèrtir. Di pa boushon, alor. Mi di sa, kouvèrtir marmit pou moin, voilà. Hein. Pa kalou, trap le pilon, kalou, trap le kalou. Hein. Bin, lé bon, la, na tro. Lé bon, alé, talèr, hein. Ou la vi tout sa domoun la ? Oté, bin, mi di aou, na de lanbians zordi, hein. Oui, la, la, la. Lé sa i gingn pa lo zo manzé, la. Hein ? Lé sa i gingn pa lo zo manzé. Voilà, la, si trap bien lé ti zoignon, tout, lé tann. Kra lo zo. Oté, lé gars, konpran pa koué. Rien pou li, la. Ah. Ah, putain. Mé, la, lé gayar, sa, zordi, konmsa, pas la promié foi, ou vien dan Sin-Zozèf, ouais, nora de lanbians, la. Toultan na lanbians, la. Fini Sin-Zozèf, ouais. Mé fé in émision de kuizine pou moin. Voilà, voilà, oui. Apré, la, konm la, mi di aou, ou la vi, sé mé la, la bofrèr isi, la bezoin diskité kou apré. Lo dé ou akoz, parske, voilà, koi, apré. Pétèt pa. Voilà. Alé. Mé bon, korèk. Ou la vi madam la, èl i dans, zot i dans avèk li ? Ah, moin, mi dans avèk li. Ah, oui. Oui. Ah, ti, bin, madam la i koné bien dansé, alor. Oui. Eh, mé kèl séga ou dans ? Tout séga. Ou gingn fé dans in ti kou, non, la ? Zis in ti kou, non ? Ah ouais, non. In ti pé, pèrsone pa sa. Rienk amoin, in kou i koné, la. Alé. Eh, mé rienk amoin, in kou i koné. In ti kou mèm, zis amoin, in kou. Pèrsone i koné pa, la. Hein ? Alé, fé voir. Ok, bin, lé bon, la. Après. Ok, pardon. Et après, la leçon là, elle a pas compris. Elle a retenu. Vous voulez enregistrer ? Kosa, eh, Edwige, kosa banna la rakont aou la ? Ah, zistoir la kuizine mèm. Sé la kuizine mèm oubien in ot zafèr ? Non, sa i di pa moin. Non. Sa va vit la, hein. Ou sa va grandi la, hein. Sé bien, nou parl ansanm konmsa, nou fé bien fé konésans. Koman in pé Sin-Zozèf i lé. Ba oui, nou rakont in pé koman i lé Sin-Zozèf in ti pé, hein. Hein ? Eh, Sin-Zozèf lé trankil, sa, non ? Ah oui. Ah oui, sé in ti koin sharman. Sé pou sa i di Sin-Zozèf, papa Bondié. Ba, li la bien trouvé, sa. Tout sa zanfan, lé ou ? Deux là, et ça, c'est mon gendre. Ah, ça, c'est le gendre, alors. Mon gendre, ben. On a déjà gendre à situation. Ben oui, ben, èl néna koi, 16 ans. La, li lé an az, la. Ah, la, an az. Ben. La, bientôt le mariage. Ah, ben, si la marié, moin lé kontan. Mé moin pa présé non pli. Vo mié fé lé shoz dan le tan é dousman. Eh, ou koné, kan ou marié bonèr, lé méyèr, ou marmay kan lé gran, ou lé ankor jenn. Oui, voilà, mé la, pou moin, lé ankor pti. Eh, ou, kèl az ou marié ? Ki, moin, moin lé vièy, moin. Non, mé kèl az ou marié ? Moin pa marié, moin. Hein. Ben non, marié pa, moin. Mé sé rien, mé mi vé dir, eh, donk, ou la rant dan la vi aktièl, in sèrtin az. Oui, mé dan in zénérasion, se moman-la, hein, mari zordi, domin divors. Ouais. Alor, kan ou mari pa ditou, la, ou rès in sèrtin tan, in nonb d'ané, ané, ané. É la, lé trankil. Apré, mi lé pa kont le mariaz ou koi ke se soi, mi lé kontan pou sa la marié, tousa. Mi trouv zoli osi, mé moin mèm, voilà. Mi pran mon tan. Pétèt in zour dan la vièyès, la va mazine in kou. Sinon sa, lé bon, moin trankil konmsa la. Ben, eh, de tout fason, eh, José, tu es invité, moi, de toute façon. Ben, bien sûr, sera le bienvenu. Ok. Ben oui, aou, madam, o zanfan, si néna. Lé bon, ben, zot la fé in nouvèl kuizine shé ou ? Ben, pa de problèm. Lé bon ? Oui. Ah, lé bon, hein ? Oui, na pa de sousi. Alé, au revoir. Ben, mèrsi azot an tou ka. Alé, kui la, lo zo, sa va bien. Alé, bien kui la. Ah oui, omoin, bien kui. Si nou lès bien sèk, nou fé in pé sèk. Ben voilà, hein, c'est presque terminé, on va manger là. Donc on va manger à l'ancien, comme à la créole vraiment, hein. Donc on va voir sa, talèr ma mont azot koman i lé. La nou rant shé mésyé Lico. Ah. Shé Lico. Tout à l'heure, Marité, oui, là on tombe sur la fin. Ah oui. Hein ? É ou lé fatigé, ou la vi tout sa travay ou la fé. É banna i èd pa ou, koi ? Si, tout le moun i èd anou. Ah, i èd, voilà. Oui. É la, mi oté ot paké zoignon vèr. É kosa néna, zoignon vèr, pèrsi ? Avèk, oui, zoignon vèr, pèrsi. Hein. É la, kosa ou sa fé, la ? Ben la, ou koné koman sa fé, la, sé la fin, la. Hein. Ah, pa i, mi fé, la, é dési konmsa, la. Mi gard in ti kou kari, hein. Té sivé la, lé zoli, hein. On rogard sa la. Té mi manzré omoin sink foi, voilà. Té, gard sa, ou lé bon, té. Déza, kan ou lé... Ou va dir amoin té tro gro. É ou va gard kan lé kui, koman i lé. Gard. Té, gard sa, kan larivé. Koman i désann li mèm. Ay, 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 ay. Parske Tina, ben, té manz kari tang. Madam, mé si zot i fé kui sa konmsa, tang la doi èt bon sa, non ? Si, si. Eh, kréol. Parske kan di ali roi. Si zot la bezoin in moun fé kui tang, alé la, lo dé moun la. Di ali vien, di ali vien, di ali roi, dan nou, nou fé kui, nou. Ouais. Bon. Ay la. Avan, fo fé in kari tang, ou vé. Banna i fé. Ah, nou, oui, nou, roi, i mèt la, i fé in kari tang. Ah, moin, mi vien. É si i manz pa tang, i fé dot kari su koté. Mi vien fé gran matin, 10 èr, lo tang i vien kui, 11 èr, nou manz. Voilà. Mé atann pa ou arivé solman. Hein ? Mi fé kui lo tang, mé atann pa. Ah, ben non, ben, fo mi fé in ti vidéo dési kan mèm. Non, li fé tir apré, li... Hein ? Kan lé fine kui, apré ou fé lo ti vidéo. Ah non. Fé kui 10 èr, 11 èr, mi manz, hein. 11 èr. Mé fo vien gran matin. Té bèt demoun travay dan kann, té manz 11 èr. Oui, ben, fo vien gran matin. Fé bonèr lo matin. Eh, ou sort laba, la, sé, hein ? Ou sort laba 3 èr, 3 èr di matin. Ah oui, si ou sort 3 èr di matin, lé bon. Si ou sort 3 èr, lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Alé, lé bon. Alé, on y va. Zoignon, pèrsi. Fané. Ti ri, ti gard sa, lé zoli. Zoli, hein ? Marmay. Té, sé in sivé, lé zoli, lé zoli, lé zoli, lé zoli, lé zoli. Ah la la. Voilà, apré sa, marmay. Bien, bravo, hein. Bravo pou lo sivé. La sé, la sé la, lé bon, la sé. Eh, bravo, bravo. Franchement. Apré lo rès, ou mèt laba, mésyé le superviseur. Oui. Bravo, hein. Mèrsi. Hein ? Ou la bien fé in bon travay, zordi. Toultan, ou fé travay lé bon, lé korèk. Mé zordi, pou Sin-Zozèf la, in bon zafèr, promièrman, lo stil. Sé stil i sort la. Sa, sé zoli, sa. Mé vi koman sa lé zoli. Ah oui ? Hein ? Oui. É ou manz sa toultan. de tanzantan. Kan banna i fé, ou la invité. Oui. Ou la sos. Ou aprann a fé la kuizine. Hein ? Oui. Eh, kan sa ti fé koman, invit amoin, di amoin. Ok. J'ai pas de problème. Ah, bien la travay. Allez, merci avec vous, les enfants. Et c'est votre... Hélène. Oh, Nicole. Steven, lé gayar, kan i lèv manzé konmsa, hein ? É sirtou kan na dé pèrsone i fé kui. Kan ou ariv, té, pié sir tab, apré, na fé lé gayar konmsa. Eh, sa sera zot tour osi, non ? Hein. Eh, ah, ou manz pa bonpé, on diré ? Non, manz pa in ta, moin. Hein ? Non, zis... Hein ? Manz in ti pé. Oui, manz in ti pé. Hein ? Ah, bien, bien, bien. Pa bezoin. Mèm si ou la in pé ont, lé pa grav, manz aou, pèrsone i di rien. Inkièt pa. Zordi. Non, la, lé gayar, la, hein. La, kan i ariv lèr konmsa, lé gayar. Hein ? Ah oui. Hein ? La, lé vréman lidéal, hein, kan ou mèt konmsa manzé, hein. Lé super, lé super. Hein ? Lé super. Eh ben, bravo, zot tout, hein. Lé super. Si a tout bann komi, zot tout la édé, hein. Hein, agard. Agard madam la, moin, li atann sa avèk pasians, sé, on diré li la fin, hein, agard sa. Hein ? Fé de lo, la. Ah, la, li di, li pran pa tout, kit pou li. Kit pou li. Mi lès azot tout sèrvi, apré mi pas mon ri dan la marmit pou moin tousèl. Eh. Ah, non, non, non. Sé bon. Ah, tousèl, pas mon ri dan la marmit. Ah, non, hein. Ah, non, hein. Madam, sa sé le méyèr, sa. Oui. É sa manzé, hein. Sa manzé, gnam, gnam. Ah, ok. Eh, sa sé le pri mondial kan i ariv lèr du repa, la, hein. Eh, i prétan sé ou le pli vié ? Sé vré ? Oubien ou pli jenn ? Ah, pli jenn alor. Eh, ah, ou manz pa kanar ? Ah bon, ou manz pa kanar ? É dopi ou lé né, ou manz pa kanar ? Dopi mi lé né, mi manz pa kanar, ouais. Sé vré ? Ouais, mèm pa. Mé bon apéti. Mèrsi. Edwige, lé lèr du repa ? Ah oui, pasé dé in pé. Oté, la, i sa manzé, la, hein ? J'espère. Hein ? É manz kari kanar. Ouais. Eh, koné pa, ou konn kari done, la, kan i pas a tab, fo atann, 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 fo atann. Ah, nou, bann kréol, nou atann pa, nou. Hein, va romark sa. Li di bon apéti, moin, di la. Mésyé. Oui, bonjour. Bonjour, bon apéti, ou sa manzé, ou la ? Oui, mésyé. Hein ? Ou sa manz kari kanar ? Oui. Ou té manz avèk la min oubien kuiyèr ? Kuiyèr. Ah, kuiyèr, alor, dakor. Ben, bon apéti. Merci, à vous aussi. Eh, Jean-Louis. Ah, moin, sé pa le demi-in. Bon, pas azot dèrièr, sa fini. Non, mé dé kou d'min, ou fini sa, ou ? Hein ? Ah. T'as trop ti pé, la ? Ah non, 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 la, hein ? Parske si ou manz tro, pa bon. Ah bon ? Ah non, non, non. Fo manzé osi, èl di, boir avèk modérasion, manzé osi, hein. Eh. Déza, mi manz avèk modérasion, tienbo pa la lign. Alor, koi, parske mi manz avèk sa. Manz avèk modérasion, tienbo pa la lign, alor. Ah non. Eh. É ou manz la pat, alor ? Ékout, ma pa di sa. Eh, té ni in kou la pat dan out min, ouais. Hein ? Té ni in ti kou la pat dan out min, ouais. Ékout, gèt koman li té ni la pat dan son min. Ah, li èm sa. Eh, bon, ou koné la pat, la, i fé. Lé pa bon, moin, la pat, hein ? Si, à ce qui paraît, i donn zoli zanfan. I donn in paké. Ah, i donn zoli zanfan. Ah, sé pa ankor moin, la pat, alor. Ou vien voir zoli zanfan Sin-Zo. Ah, mé lé bon. Koman ? Fo marié èk in Sin-Zo ? Pétèt pa. Pétèt pa ? Hein. Mé lé bon, alor. Ah, nou sava. Ala nou sava. Ala nou sava. Ouais. Bonjour, Kanal Austral. Ouais. Moin sé Rico Itema. Nou kontan, nou pas Kanal Austral ankor zordi. Dan Sin-Zozèf. Ouais. Pa Bernard. Mèrsi, mésyé Bernard. Mèrsi, Bernard. Alé, oui. Eh, sé la ri d'Boudou, numéro 9. Alor, la ri d'Boudou, numéro 9, Cayenne. Voilà, Cayenne. Boudou, nou manz kanar. Ouais. Mésyé Lico. Oui. Ben, à bientôt pour une prochaine émission sur Kanal Austral. Bien sûr, pourquoi pas ? Oui, na bien, parske nou tout parèy. Oui, é atann pa, avan la fin de lané, nou va fé in ot clip la. Voilà. In clip. In bon clip, konm dabitid i fé. Épi ou va sanz in ti pé kari Timizo, dot kari su koté, pèrsone i manz pa. Dot kari. Lo kari Lorison. Ben, lé bon, lé bon, lé bon. Koman sa di azot la ? Eh ben, par kont, dan lo san osi. San fim azot la, inposib. Atann, vien. Té, banna la gingn son dot lèr manzé, sa la. Ben, bon apéti, zot troi. Non. Sa, sé lo san. Ou la fé in ti kari lo san. Voilà, na in pé su koté. Nou va mèt dedan parske in ti kari lo san su lo koté. Na in pé, défoi, ma pa lo san, nou va mèt su koté. Ti pé dégayar, sa. Alé, sé pa travay. Lé bon. Ah ben, mésyé, lo manzé lé bon. Sé bien, non ? Éfèktivman. Ben, lé filmé. Eh, Mickey pa fé. Alor, Bernard, koman ou trouv lo meni ? Si, éfèktivman, té, ben, dopi gran matin, té tann arivé, kan la arivé, la di, oui, la di, té, ben, moin, ma pansé, sa manz in bon kari, in. Oui. Vi ke lo bann pèrsonaz, donk sa vé dir, banna i fé ki manzé toultan. Mé la, mi la zamé manzé in sivé avèk silon, kaloupilé, poiv, de sèl, de vin, safran. Ben, mi trouv lé gayar, lé bon. Sanz in pé de sèl dedan. Sanz in pé, toultan nou gro sivé, sivé, sivé. Mé la, i sanz in pé. An tou ka, bravo pou madam la. Mi koné pa son prénon. Mé bravo é a la proshèn. Bon, sé in ot kuizine sur Kanal Austral. Alé, au revoir. Alé, bon appétit tout le monde. Bon appétit. Ouais, big up. Merci, Kanal Austral. Ah ouais.